ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Калхозобод Ҷалолиддин Балхӣ панҷшанбебозори Узун 2 декабр аст. дар ин видео сиёмка кардем говҳои гусаладор ғуноҷино буқачаҳо ғуноҷинои буғуз қисир ҳамаи намудаш ҳаст. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд подписатсия кардагӣ нестанд ҳатман подписатсия кунед. фикри худтона дар комментарӣ гузоред. видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. Сема гусола буқача будааст. 12000 нархаш муомила дорад. Навуш ғуноҷин не ғуноҷин 10000 будааст. не калониш сема буғуз будай. сема буғуз якум гусолашта. бозӣ нақша мефаҳмем. не калониш 20000 будааст. муомила дорам. савдо мешавад. 12000. биям буғазма. ҳечнисига. шам якум гусолашта буғузай. шам 20000 гуфтесай савдо мешавад. марҳамат. 15000 бозор нарх кардагиай. гови гусаладор местни порода якум гусолаш. ғуноҷинма қисчама? ғуноҷин. сути қанча ака? як рӯзда саҳар бега 5 литр шир. $8000 нархаш савдо мешавад. бозор қанча қилди? 7500 бозор пурсидааст. Ayting 901 07 34 ахир 44 харидоро боша. хонода 20 та гов дорум мега фурӯшӣ. харидоро боша занг мезанед мепурсед. ҳам аз болалсигирма? болалсигир. буғуз шам ҳаст. ғуноҷин гови буғуз говҳои гусаладор карочи нами ай пародои маҳаллӣ сар карда то 20000 ҳаст мега. харидор боша занг мезанем мепурсем нишон метиҳад. гови гусаладори навбатӣ сеюм гусола шудааст. 12000 нархаш бо савдо мешавад. не гусолаш ҳуксчама ба ғуноҷина ғуноҷин будааст. сути қанча ака? 6-7 литр шир. 10000 бузург кадеста. додагиш несоли. гови гусаладор гусолаш ғуноҷин. шириш чанқа ака? 5 литр шир саҳар бега. чанд кадеси ака? 8800. озин не акам кадеста. оли додагиш нест. баракат 100 шайна бузар. ака бо акане боло кна бутиш би ҳамура мо ба меден дунё ба медай ма 100 шабзар. охи тма бугу алаку бишнавем дан бозор бугу на я 50 мега хуш. я 50 мега хуш. 100 сум хуш. 100 шабзар 89 карма. айна боло муомила дора дода. ака да ҳадорш мо афанест. молте ошича. 89 кадеста оли додагиш нест. найго. бара ютуб ака. гови гусаладор. чанд гусолаш? чанд гусолаш? дуюм гусолаш буқача буда. шириш чанқа шириш? 5 литр саҳар бега. 10000 гуфтеста муомила дора бу. савдо мешава. чанд кади ака?
7700 نه کم savdo qilishda. Neçi bo'lyapti bu? 5.5. Shashining ustida 5.5 savdo qilishda. O'zi savdo puxtagina es. Bunday barodaro savdo qilishda. Noin govonadi. Mana go'y gusalador. Narxish 9000 rubles muomala dora bu. Xo'p, qanday gusolash aka? Yaqin gusolashay, bunojina. Bunojin. Shirish qanqa aka? Selektir ziyod gusolash ham xeyli kalon shida. Xo'p, bozor qanqad ba? Har xil bozor narxi esa. 8000 savdo mishadi. Moli zoti 4 ta yo 5 ta gusola kadar oz qisirmi? Oz qisir bo'ladi. Qancha dedingiz? Qancha deyapsiz? 6000 guftesa savdo mishadi. Narx qildimi? 5.5 kadar. Go'y kalon haftaning mazur guftesa shashining bozor kadast. Nechta tug'gan bu? Bo'g'oz hozir. Necha oylik? Shashimzoyda 7 moh bo'g'oz budas. Narxa gufte. Bunojini behtarin baroy mol kadam. Ay shir ser shidaga 6000 guftesa savdo mishava. Bozor qanqa aka? Chilini bozor kadast. Chilini top 5000 kadmagan. Mana savdo shida naqshxori farbi 2200 savdo shida است. Yakta gusola kadagi mol. Oz qisirmi, bo'zmi? Qisir? Bo'z. Shashma bo'z budas. Diyim gusola ashta. Qancha deyapsiz? Qancha qilyapti? 6700 bozor kada hisobda. Mana shu akalarimizni taniganlar bitta like bosasizlar. Qisirmi bo'z? Bunojini qisir. 6700 guftesa bu savdo mishidasi. Bozor qancha qildi aka? 62 61 bozor kadagi. Mana bunojin. Nechta tug'gan bu? Majda aka nechta tug'gan? Yakta gusola kadagi budas. Nech qilyapsiz bo'la? Bo'la chankadi? 38 kadaysa. Qadam bo'la narx kadaysa. Sheriklarim qo'rqyapti. Mana Moli akay Majid. Ta gunojin. 10000 ya. Gunojinoy sementala. 5000 budas shuqiyay. Go'hoy mesni paroda. 5000 ya muomala dora. Yagon chiqad bozor. Kan? 39 rakadaga 4.5 misha. Parodash soz moli toza. Nay bu qacha. Chand shid aka? muomala qilsa kamerash bu qacha fason. 5.5 qachay zoti muomala dora. Chand kada aka qidat? Mo 4.5 mishka. 4500 nay akam qadas. Baqa halol.
Mana arusu domod komplekt. komplekt. Yakta g'unojin, yakta buqacha. Narxoshon chandiya ba? Narxoshon. Buqa chanday? Buqa 4000. 4000. Ina 7000. Sevimli g'unojin. Bu savdo meshava. Muomala dora. Chand qad bozor? Bozor har dusha ira 29 kam, ira hichi nakadyan oli. 29 g'unojin akadast, ira hichi nakadast oli. Барои ҳамин ҳоҷӣ якта лайк. Фақат ростча гап мезанам. Нархҳои омодаги шам гап занем. Иша 32 3200 харида будааст. Ира 29 харида. 28 харида будааст. Ҳозир бо савдо мондаги. 100 сум болои иғноҷина кадеста. Ира вале ҳеҷ кадаги нест.